Pantigrongnaba aganeatongangkode. Saksan re·angnaba arata salba ding·a, baju rime re·angna nanggenkon angaba. Ichan noko dongaronggen saksan aratemna. Mande dongoma? O manderang. Ai, na·aha. Na·a maidake donga noko? Maidake donggenya, arata nokon dakare dongarongade. Angming pantigrongna re·boda. Banona? Ai, wacha chel·jaba. Salde rakmoa, rakade. Angade sal rakanan nokoni ong·katnan aratoming. Saksan arata hai re·boda. Dam ta·rakbaigen. Am, nako a. Am, dongsinon. Damo a saksa ra·kuna. Banona aganeta? Ai, uano sorok sambao maiba greenhouse donggipaona aganetamba. O, hari ini bida nako. Ibong unokba, hai. Mai dake dongtokome manderang a. Io 12 baji ong·plongjok, da·o sokman sokbakuja. Ayo, nidikplongjokade. Baitaba changde ong·jokne grongade ai me·chikko. Da·oming changbrima changbo ong·onok. Dakona kingking manden bri ong·jok. Briana namani namnikja, bimi iba pagipa me·chikan nakpile silaba silamang. Ki·sangba petangtang dakamang. Mandeba silade silamang. Mai daken man·ginok anga ia me·chikko. Da·ala rimbama rimbaja nina. Rimbaode ong·aigenmang. Da·alde jedakeba dakbo namgenkon. Ayo, ong·jongjokade. Ia me·chikko mitchaidade. Mamung laban dongjajok. Manden bri an ma·ko ankuna. Nisrang inina, da·o iba jokona mai dakba me·chikko rimba, da·o bia ripe rimbama rimbajama. Na·a ino dongsogenma? Am, ong·a, indan dakgipa na·aba ta·rakbabone? Am. Re, yang. Na·a ino dongsoaibo, anga grong galgal re·banane. Ta·rakgipabo, ade, ta·rakgipa jadade, gale kataigen. Am, dongsoaibo, salkimo dongsobo ai. Am. Ga·sujokde nade dakpile rutbadi. Mai baji, da·sudi an 10 bajirangko aganta dakpile. Da mai baji ong·jok niboda. Na phone ra·ba ra·baja? Phone ra·bajaba anga. Nidiklani mandekon dakpile late ka·na man·a manden. Bo nang·ni ripeng re·bajani. Nang·ni rimbaronggipade. Mai nang·ni ripengko, anga re·baoa man·a angni ripengko nangkonga. De, sing·a sing·ongaba, be rimba rimbaja niha na pangnade saksan re·bajaba. Pangna biko rime rime re·ba sima rebena sing·ongaba. Rimba rimbaja ai. Rimbaba? Ai, wacha donbaa. Ramacha salkimo. Man·aming inon a·chi sakgni golpona aganetakonba na·a, biko man·a nangjok. De beba aksan aratgenba, aganpode bikoba. Na rimba re·ba mai bikode saksan galare donaronga. Biko rimbabo na·nang aratgenba beba. Bacha biga donga, bo nike chunga dedi. Hui, ua aganpode rime ra·ebde. Nang aratgenba bia. Rime ra·babode biko. De rime ra·ebo. Am, rimegenba anga da·o. Am, rimebo. Aratgen anem biaba saksan. Ma da·on re·baijo? Na·ko rimna watetana, na·a saksan ong·ani mina, re·bona iwacha chingni rugipacha. Aya, ma angkoba nangpila. Oina hai. Ino rubo, chingma apsan. Iba bre ino na asongbo ino. Na asongbo. Ia biap namaba. Ia na asong. Ai, aku galatna, asongbo ino. Ya, asongbo ai, achukba. Asongbo. Ya, angni sandal ong·achimba, asonggenma ino sandalo. Ong·ainba, ong·ain ya. Ong·aigen. Na asongbo ino. Ha. Na bino asongboda? Ma angnade samsirangkoba pikrok on·ja, tarie on·jaha. Te nang·a ino ia bai samsi pikrokna nangama ia, ini boda rongtalabe ino asongboda. Ino boda. Ino asong. Ni cha·bajok? Oe, cha·bajokba. Maiko song·a? Chide alu na·kam song·aia. Oh. Da song·a. Chinga dal song·konde. Dal mung soyabin song·akon. Oh. Jak toje. Nama eba? Sal ding·emo dakpile. Oe, ding·aba. Dakpile sengso rutjok da·suni sengso angko aganta. 10 bajina agantrakaming. Da·o 12 baji, 1 baji ong·pilengjok. Sengsuan dakdul ritjok. Arate dongsojok anga saksan. Na·a mi cha·bajok? Nikoa, cha·bajokba. Maiko songai? Ku·minda ra·kam. Maiko nang·date agana nanga? Pangdade na·a ka·sirokrok sing·o mingdi. Mai dako late ong·ba nangjok? Anga nang·ko arate sengsujok aro. Ai baba noko dongode, tarak tarak i·bana man·a re·genma. Mai dake i·bana man·jajok, na·a iko aichi angone ni agane done i·bana man·jani. Na·a me·asa maiko ma·sia, chingha ma·sia re mo. Me·asaba ma·sia, me·chikba ma·sia, dakua. Igiratna saksa na·a kattako. Na·a mitcha dongni ja? Dongjaba angade, mitchade. Bibi! Oi? Kene akonde? Dongjaba. Da tola tagi nikane. Da·oni manderangni gimikan manche dal·ban nangai mitchakpaide. Oe, nagade nagaia, nokba ande nagarangni giminde chanchigojaba. Phone jakkalna jakkalja? Jakkalaba anga phone dongaba. Number donangboda nangona. O, da·sio bia angni phone number-chi nang·na call ka·ataba? O, da·sio ka·atgipa number gital. Oe, save ka·e donata bira. O, last-o 67? Oe, oe, oe. O, iako dong, aia save ka·e donatene. Ia me·asa angko grongna aganetama? Angni ripengkoha grongna aganeta. Dik pli tali tali sing·a dakpile nitikan chakna man·ja. Ripeng rimbaoba an·tang namnikanha rimba gita dakarijoke me·chikkoa. Ka·ona man chakna man·ja ande. Me·chikba pa·brokarigipa hakon ie. Me·asa namnika namnika me·chikde namnikja ong·a ronga. Me·asaba agregipa harudi. Ia maibako nikam, ia me·ja ia mandeba. O, iaba. Oe. Silamo? Silaba. Silabe. Na·songa golpo matchot kudongani. Ja, ia binaha maiba mesokateba anga photo bini mesokon nikujana. Am, walgimikba golpoe dongrimaribida. Da mai dakna ka·o nangskaijoknakon. Maiba. Na·a angko grongna aganeta mokinde. Mai nang·minde rojong anga. Nang·ko na·a bino achonge dongade. Samo dako rojong anga. Golpoe dongbo, golpo ari dongaibo golpo man·e mingnane. Oi, dakpisi nakama. Iba chingna singbuda. Oi. Mai dakpon na·a? Mai nang dakpon na·a? Mai bo ma? Ong·ja, mamba. Ma mai daka? Dakjade. Maina na·a grabonga aganda? Angni mikchagipa. Aiko, ma·si ma·sija, aiko. O. Silamo? Silaba. Silaba dake. Na·songa golpo matchot kuja ma? Ia golpo jabai, binasa mesokengba mo. Ia cholarangko mesokengba, bia chola, bia namena mesokniko. Ia. O, biaba. Silamo? Silaba. Silaba. Na·a mitcha dongni ja? Dongjaba angade, mitchade. Bibi! Oi? Kene akonde? Dongjaba. Indike ong·aba. Inhang a grap ong·aba. O. Aba nanggitan single-ba. Will you marry me? Yes. Ada.